Пиидегі школа-интернат Куйбышевтегі олғаннарға 15 аймах наа тирігні сынап кӧрер оңдай пирген. Оларны пылтыр утхан 1 миллион 350 муң грант ахчазына кинек паза чахсы пас чӧр полбинчатхан олғаннарнаң физкультуранаң айғазарға тіп алғаннар. Амды 13 тоғынҷы, ол санда пос кӧңнінең полысчатхан кізілер, пу тиріглер хоостыра олғаннарны спортха хынарға кӧніктірчелер. Пастап олар кӧг пастыра физзарядка иртіргеннер. Анаң иң кічіглерін «Фиксики» теелбекті толдырарға ӱгреткеннер. Сала улуғларына азы холны тоғындырҷаң тиріглерҷе табырах паза аңдарылбин ирт парыбызарға киректелген. Иң соонда олар шариктіг бассейнде сомып алғаннар. Улуғлар даа «Чахсы кирек» проекттің улуғ тузазын чахсы сизінгеннер. Мының сығара надо пастирға кирек. Пу, и мин вот ӱгретчі, физкультура ӱгретчібін. Анаң соонда оларны тӱзедерге чит пу хастарын. Мында кӧрінче, мында хайди тигі постарын, хайди тудынарға, хайди тигі, ну, постарын, ниме, кӧні пазарға, азахтарының піди. Вот ол хынығ и олғаннарға чапсых. Мында ниме, аймах пасха ниме, тиріглер мында. Чӱгӱріп алған соонда олғаннар посты дартсча, балансирлерде сынааннар. Хай пірсі тиріглерні олар пастағызына кӧрділер. Че андағ даа полза, чідірінмин, посты микеле кӧзіт пирерге кӱстенгеннер. Анаң оолах-хызыҷахтар шашкаҷа марығлазып алғаннар. Соонаң оларға мастер-класстар иртірілгеннер. Чахсының чолынҷа, ну, хазых чуртааны, ойнааны, чӱгӱргені, посты, ниме, кӱстіг санааны, ол хаҷаннаң пӧзік синде полған. И аннаңар сағынчам, мындағ ниме, ол уғаа туза ниме, олғаннарның кӧңніне кірче, ӱгретчілернің кӧңніне кірче, и удаа мындағ ниме полза, сағынчам, ол уғаа чахсы полар. И полған на школада мындағ оборудование полза, хайдағ ол коррекционный школа ит полғаннар, преподавательлернең хада, олғаннарнаң хада, олар андағ аймах ойнаҷаң нимелер сағынмахтырлар. Пиидегі школа-интернаттың «Чахсы кирек» проекті мынаң пасха ам даа пис аал чӧбінде пол парыбызар. Амды ол кӧзідім полып, пасха школаларны ідӧк тузалығ тиріглерге чидерге кӧӧктірче. Анаң сентябрь айда пу тоғыстың тиксі салтары иділер.